سلامونه اونې کې هلي قدمونو کتونکو لکه څنګه چې مخکې ما لیکلي میول چې ما سره د سیوډان مشهوري رسنۍ بلانک سپورت مرسته کړې و یعنی په زرهاو ډالر وسایل ما ته واخیستل چې داغه جملې څخه کیمرا وا او کمپیوټر او همدارنګه نور کماډین وسایل چې کوم ما ته ضرورت لاغه ما ته واخیستل نو ما سره احمد ژورنالیس یا هغه خبريال د بلانک سپورت را سره ولاړ دا چې مارتین شیبی نومیږي نو په خاطر په دې مخه مې دایره وغوښت چې تر څو زور څخه مننه وکم تاکسي مې Tack själv Vares. Vi träffades första gången i december när jag intervjuade dig. Du satt på förvaret i Märsta och skulle precis utvisas. Och sen har jag ju skrivit om ditt fall flera gånger. Och många av våra läsare har ju engagerat sig och följt ditt öde och varit upprörda över all den behandling som du utsatts för. Så därför var det många läsare som nu när du blev fri ville stödja dig. För att de hade läst hur du i intervjuer med mig hade sagt att du drömde om att få börja rapportera igen, att få börja göra journalistik igen. Så att många läsare hörde av sig till mig och sa Blankspot, ni måste stötta Vares, han kan komma igång igen. Så att beslutet var självklart, så det var inte jag personligen, det var alla läsarna som har följt och som har engagerat sig för dig. Så att det är dem du ska tacka. Tack. Vad är det som är lärt mig på december? د لسم د دسمبر تاسو سره کتنه وشو تاسو سره مې وکتل او زه په هغه وخت کې متاسف وم کوم ستونزه کوم مشکلات چې درته ول خو بیا هم بهرحال زه وای خوښ یم چې تا بیرون وینم زه خوښ یم چې تا سره زه ګورم او زه خوښ یم چې زه تاسو سره اوس وای دا خیر دومره څه نه دي چې ما تاسو سره کړی دي او زه آینده هم تاسو سره مرسته کوم او څه خبره نه ده نو د مارتین شیبی څخه به یو نړۍ مننه وکړو تر څو تاکس مې کې تاکس مې کې تاک تاک تاک